Musiɓɓe, haray mi arta jooni ka ɗemngal Pulaar, si mi gayni ɗo français on, mi anndina on ko honɗum fewndi kadi e fee affaire o dossier Fatou Gnelloy, Ousmane Gnelloy. Mesdames et messieurs, la décision judiciaire est finalement connue par rapport au dossier de Fatou Gnelloy et de Ousmane Gnelloy. Le tribunal de première instance de Kaloum a rendu sa décision dans l'affaire opposant la famille de Mamadou Cellou Dalein Diallo contre Ousmane Gnelloy et sa sœur Fatou Gnelloy. On se rappelle tous de ce dossier par rapport à cette situation. Le tribunal de première instance a reconnu coupable Ousmane Gnelloy Diallo et sa sœur Fatou Gnelloy des infractions de diffamation et d'injure politique. Ousmane Gnelloy Diallo a été condamné à 15 mois d'emprisonnement et 20 millions de francs guinéens d'amende. Et Fatou Gnelloy à 4 ans d'emprisonnement avec le même montant d'amende. Et voilà la décision du tribunal de première instance de Kaloum. Il reste à savoir maintenant quel rôle doit jouer l'Interpol pour mettre en action cette décision judiciaire. Parce que nous savons tous que Fatou Gnelloy, Fatoumata Binta Diallo alias Fatou Gnelloy, n'est plus en Guinée. Donc, la décision est tombée et je sais que l'Interpol Guinée va automatiquement saisir l'Interpol international, d'abord au niveau de la sous-région, du côté d'Abidjan, et à leur tour, essayer de saisir l'Interpol international et tout en aussi contactant directement l'Interpol du côté des États-Unis. J'espère que cela sera accéléré parce que il faudrait que certains comportements cessent. Donc, ça, c'est une leçon pour tout un chacun. Il y a de ces situations dans la vie, nous devons les ignorer, nous devons les abandonner. Nous devons nous respecter, nous devons respecter nos parents, nous devons respecter nos aïeux, c'est extrêmement important. Mais lorsqu'on se laisse aller d'une manière incontrôlée, ce n'est pas du tout bien. Ce n'est pas du tout bien. Parce que tout ce qu'on est en train de faire aujourd'hui va rester éternellement. Surtout que maintenant, on ne peut plus jamais effacer certaines traces. Soit, si toi tu effaces ce que tu as fait, tu peux retrouver sur YouTube, tu peux retrouver sur Google Photos, tu peux retrouver sur Facebook, tu peux retrouver un peu partout, même sur les clés USB. Parce que nous, nous avons plein, plein de vidéos. Et là, c'est vraiment un conseil pour tout un chacun. Il faudrait que nous essayions de laisser au moins les belles traces. C'est extrêmement important. E haray musiɓɓe, o tribunal première instance de Kaloum, ɗum ko sariya jooɗori ɗon hella saare Conakry. Haray ko anndingol jama on, ɓe taƴuno ñaawoore nden hannde tenen 28 février 2022, fii o dossier Fatou Gnelloy e Ousmane Gnelloy. Haray non kañum juge on hella ton, e haray o inni fii affaire o dossier ko ɓeynguure Alaji Sellu nden e porti plainte ton fii yennooje ko fewndi kon. Haray kañum Ousmane Gnelloy ɓe sokii mo fii lebbi 15. Lebbi 15 e million 20, kono non o duwa yoɓude e fee on, nden ñaawoore taƴaande ɗon. Haray non Fatou Gnelloy kañum ko duuɓi 4 o sokaa. Duuɓi 4 on ɗon kadi kondana e hoore ɗum kadi o yoɓay kanko kadi on 20 millions francs Guinée, e comme ko ɓe nata kon amende. Wano wonirno eɗen anndi wano kañum Fatou Gnelloy o alaa ka leydi ton. Jooni ɗoo ko honɗum justice on waɗata ɗoo? E haray ko kamɓe ɓe duwa moƴƴinde ko ɓe innata kon mandat d'arrêt international. So ɓe moƴƴini on mandat d'arrêt ɗon, ɓay haray on ɗon alaa ka leydi ton, ko ɗum woni, haray hiɓe waawi naɓude on mandat ɗon, ɓe jonna ɓe, ɓe innata Interpol Guinée. E ɓen non no ɗon, ko ɓen non cippi fii mum. Ɗen anndi no wano Interpol wonaa ɗo wooleede, ɓuri leyɗe 100 ko membre on Interpol. C'est que ko si goɗɗo bonni ka leydi mum, o dogi, o yehi e leydi goo, e tawi haray sariya leydi makko ndin no faldaa mo, Donc, ko ɓen ɗon ɓe contactata, ɓe holla ɓe sariya liɓaa ɗon e hoore on tigi, ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe addana leydi ko on tigi won ɗon. Ɓen ɗon tefa ndaara ko woni kon nder ton, e preuve ji ko ɓe ɗumanni kon fof, si tawi haray no haani ko on tigi natte ka leydi mum, hiɓe waawi mo ƴettude, ɓe natta, ɓe jonnita mo leydi makko ni, ɓe waɗa mo e sookeeje justice leydi makko ni. Donc, ko ɗum ɗon woni golle haray on Interpol. Jooni non, ko justice on, taƴɓe ɓen ñaawoore nden, ko ɓen ɗon moƴƴinta mandat on, ɓe jonna Interpol Guinée, ɓen ɗon kadi ƴetta transférana ɓe wonirɓe Abidjan, parce que direction maɓɓe jano on ko to woniri. Ɓen ɗon non ƴetta saakitana aduna Allah on. Naɓa leyɗe Porto fow, naɓa Europe, naɓa Afrique, adda Amérique ɗo kadi. Donc, si ɓe ga kadi hendike, ɓa haray ko ka leydi Amérique ga o woni, ko ɓen ɗon non ndaarata kadi. Ɓe ndaara non no ɓe yiidira e on tigi, ɓe ndaara ko honno woni nder ton, ɓe ndaara so tawi ko haanaaɗo natteede, ɓe waawi mo ƴettude, ɓe natta mo. Donc, ko honno mo no expliquerande ɗum, ko yo on anndu rôle e ɓen inneteeɓe Interpol. Jooni non, wonaa interprétation, ɓay jooni woni hakkunde leydi e leydi, ɗen anndi neeɓi, min ni en ɗo fii o dossier ko en selu, ko en selu mo few, ko en selu mo, parce que woni hakkunde leydi e leydi. E kadi, annde tun haray, ko minata tun ko en selu. Voilà. Ko en selu kon ɗon ɓuri moƴƴude. Voilà, piiji ɗin hollanay hoore mum quoi, au fait. Donc, enen on selen, ko woni plus important men on nini, koko fewndi kon ka meɗen Lagine. Ko fii affaire o transition, kon ɗo woni plus important. Donc, woto goɗɗo waɗɗo polémique, woto goɗɗo yennu ɗo, woto goɗɗo waɗu hay e fus mi jeeji on. Kala ɗo annduɗo no yiɗi Tidjane la puissance, mi torike on, si on ta gooto wowluɗo huunde ko tawata ko kaddoyata polémique. Ko mi addiranni o information, ko fii yo jamaa o humpito ko fewndi kon e fait on dossier. Donc, haray ko haa ɗo mi waawi on yeetaade. Ndaaren ko honno transition Lagine on fewndori, ko honno piiji ɗin waawata marsirde ton, kon ɗo woni plus important wonaa o dossier ɗo. Hari ko juste information. Voilà, sakitan en vidéo on, anndina kadi jamaa on, wonaa débat, wonaa discussion ji, ok? On jaaraama.